Bonjour mes amis, aujourd'hui je vais me contenter de lire cette deuxième partie de l'histoire de la petite goutte d'eau. Et dans une prochaine vidéo, je vais essayer de vous traduire l'histoire en arabe et de vous expliquer. Soudain, une gigantesque flamme bleue et brillante s'alluma dans le ciel. C'est un éclair. Bientôt le tonnerre. Puis, ce fut la chute. La petite goutte d'eau se laissa glisser sur un brin d'herbe. Le ruisseau la porta jusqu'à la rivière, qui la confia au grand fleuve. Le grand fleuve l'entraîna à travers des montagnes, des vallées et des plaines jusqu'à son embouchure. Enfin, il n'y avait plus de doute, le goût du sel. La petite goutte d'eau était heureuse. Elle avait retrouvé l'océan. Voilà. C'est l'histoire de la petite goutte d'eau, deuxième partie, écrite par Fatima Khay. Il faut juste faire la remarque, faire la différence entre un ruisseau, une rivière et un grand fleuve. Le ruisseau est un cours d'eau, un petit cours d'eau. La rivière est un cours d'eau moyen et le grand fleuve est un grand cours d'eau à grand débit. En fin de compte, l'histoire de cette petite goutte d'eau n'est autre que le cycle de l'eau dans la nature, qui est un cycle bouclé, donc c'est une boucle. L'eau s'évapore sous l'effet de la chaleur à partir des mers et des océans, donc des surfaces. Elle s'évapore sous l'effet de la chaleur et constitue les nuages. Les nuages, une fois condensés, vont chuter sous l'effet de la gravité, sous forme de pluie et de neige. Ces pluies et neiges, donc ces précipitations, vont alimenter les différents cours d'eau jusqu'à arriver jusqu'au fleuve, et à partir du fleuve, ces eaux vont se jeter dans la mer et les océans, et c'est ainsi que le cycle de l'eau se boucle. Voilà, grosso modo et brièvement, l'histoire de la petite goutte d'eau et le cycle de l'eau dans la nature. Je relis une deuxième fois le texte. L'histoire de la petite goutte d'eau. Soudain, une gigantesque flamme bleue et brillante s'alluma dans le ciel. C'est un éclair. Bientôt le tonnerre. Puis ce fut la chute. La petite goutte d'eau se laissa glisser sur un brin d'herbe. Le ruisseau la porta jusqu'à la rivière, qui la confia au grand fleuve. Le grand fleuve l'entraîna à travers des montagnes, des vallées, des plaines, jusqu'à son embouchure. Enfin, il n'y avait plus de doute, le goût du sel. La petite goutte d'eau était heureuse. Elle avait retrouvé l'océan. Voilà, mes amis, et merci.